Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи – иртнӗ ӗмӗрӗн чи синкерлӗ пулӑмӗ. Вӑрҫӑн йывӑр тиевӗ арҫынсемпе танах хӗрарӑм хулпуҫҫийӗ ҫине те тиеннӗ. Пысӑк хӑюлӑхпа тата паттӑрлӑхпа палӑрнӑ хӗрарӑмсем Чӑваш Енре те сахал мар пулнӑ. Вӗсенчен пӗри – Улатӑр хулин мухтавлӑ хӗрӗ Зоя Парфенова. Ҫӗршыва тӑшман тапӑнса кӗнине пӗлсенех хӑйӗн ирӗкӗпе ҫара кайма ыйтса ҫырнӑ вӑл. Зоя Парфенова – Совет Союзӗн Геройӗн ятне чи малтан тивӗҫнӗ хӗрарӑм. Паян ун сӑнне Улатӑрти «Электроприбор» завод тулаш стени ҫинче курма пулать. Кунтах вӑл вӗҫнӗ У-2 самолетсене ӳкернӗ. Вӗсемпе хастар хӗрарӑм 739 хутчен вӗҫеве тухнӑ. Зоя Ивановнӑна ҫавӑн пекех Ленин, Хӗрлӗ Ялав, Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсемпе чысланӑ. Мирлӗ пурнӑҫа ҫывхартма пулӑшнӑ паттӑра халалланӑ тепӗр ӳкерчӗке Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнче курма пулать. Ҫамрӑк гвардин хастарӗсем кунта ветеранпа мӑнукне сӑнланӑ. Ҫак ӳкерчӗксем уяв кунӗнче ҫеҫ мар, ытти чухне те ҫӗнӗ ӑрӑва телейлӗ те ирӗклӗ, янкӑр тӳпеллӗ пурнӑҫ парнеленӗ паттӑр салтаксене асра тытма пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Валерий Резюков.